Hello. Dam zel hiam? Tuni-a i gen ding thulu a sung panin a pua. Lesson thumna, lesson quarter thumna, lesson gukna hi e. A sung panin a pua. Bang gen nuam hi ding guai. Lungdam hang ei, online member khempeuh. Denmark ngaina ko i Sabbath School lesson khah khin e. In mihing khat in minute 8 bek kingah ai cianga kikham lo e na cina. Ai hang tham lo inah lesson hilh i cih pen, lesson kikum cih pen hih ci danin gen leng a man pen hi cih bang a om sa kei ing. Tun i ken zong hong gen ding inah, minute 45 sung khawng hi ding. In tua pen bang a hiam hih i lesson gukna in hong deih, hong hilh nop, i tel nop lesson makai dingte ahi zongin, hih tekah dina ka gen laitak bangun, mi tampi takin hong na ngaihsak inah lungdam mahmah maw. Tua lakah pawlkhatte bangin kei uakin ka sim ciangin lesson telsiam lo inah siate in hong gen cianginah ka telsiam a cih khong ka zakteh kei nuam mahmah e. Topa thupha hi ei. Ci-in ken lesson ka simteh nuamsa mahmah hi ing ei. Nuamsa mahmah hi ing ei. Tua manin lesson makai dingte in zong mun tuamtuam a ten gaih lai-in, hong huh dingin na na zatsak lecin lungdam mahmah ding. Hih lesson gukna in, banga Marku sung hi phadeuh mate in Topa in bang a hia hong hilh nop, a sung panin a pua ci. A sung a tumsuk le a pusuak ci hi in, hih pen koi pan hong piangkhia hiam cih leh Topa Jesu a nungzuite a vakna uh ah a gil kial in buh va, mangbuh lei ah pai uh in, mangbuh vui zut in nuai uh in, ahi ci bak uh hi leltak te sa mai ve hong piankhiatna mah. Tua pen a mawhmatte inah bangzah ta mawhmat uh hiam cih leh Sabbath ni hi mawk ahih teh tua pen buh a vui a zut pen a la hi cih khat leh tuate a khut uh a nuai inah a vu mut phelphel inah tuate a bak uh pen an gawi hi ci a la zo zen uh ahi ve. A uat dan maw Pharisee te le, laitheite khawng Jesu a mawhmat nop uh teh, a mawh nading uh mu e. Mawhna a nei het lo zong a mawh nading uh, a paulap ding uh mu e. Tua ahih manin nang le kei bel kimawhmat nuam leng i mawhna kikawk leng nak baih mate i ginna lohna tam mahmah ahi ve. I hih a hoih i hih nop bek hi in i mi khempeuh kicing lo maw. Tua cianga, pawlpi sung bangah i pawlkhatte inah siate i a mawhmat nuam deuhte a ding mang tam citaka tam lele mihing kihi in Topa Jesu zong mawhna nei kilkel lo pen a mawhmat nading uh hau mahmah maw. In bang hanga, a nungzuite gen lo hiam? An la sak hiam? Sabbath ni-a an la kha ci lo cih bang, Sabbath ni-a an a cih bang, Sabbath ni-a an gawi cih bang ci zawzen. Tua tak pana hong piang in a bak uh in a valh uh a gil uh kial ahih cianga tua tawh kisai a a tumsuk in bangmah sia lo in a paikhia in cih thu, thulu ahi ve. Tua thulu tawh a kipan ahi ve. A taktak a maw. Na en le cin a sung panin a pua a cih pen a sung panin a tumsuk, a valhsuk, a mohnekte uh cih khawng tua khit takteh i a pua a cihteh i genkhiatna, paukhiatna, a gingkhia, i kam sung pana, i lungsim pana a pusuakkhia a ci nuam hi. Tua khit teh, khutsil lo a an ne, cih tawh kisai a, a mawhmanna uh ahih manin hih i lesson quarter thumna lesson gukna ah, a pau a puai mahmah limlim a, a lim a la uh pen, a sunga thu teng khempeuh a huam kim dinga a gel uh hi zaw hi. Tua mana a huam kim dinga a gel uh hi maw. Na na en leu cin thupi sa mahmah kai ve. Tua mana, a banah i lesson en le hang, kam ngah en le hang maw. I kam ngah en sin ni maw. A pualam panin mihing sungah a tumsukna khat beek in mihing a ninsak thei kei hi. Mihing sung pana a pusuak khete bekin mihing a ninsak thei hi ci ai ve. Hih lai-ah Topa Jesu in na na gen pah in ah, an nekna, tuidawnna in bangmah siasak kilkel lo. Ahi hangin i lungsim pana i gen kiak kik in mi zong nasak, mi zong siasak, mi zong kapsak zo. I thingkung nangawn samsia, mi kisamsia thei. Tuate a hoih lohna a gen nuam zaw hi. I lesson ah pai ni in, Sabbath nitak a pen ah pai leng, na en leng cin maw. Pharisee-te in Jesu tawh a kithutuah lohna bulpi pen uh a puapa ngeinate tawh hi ci ai ve. In Pharisee-te in ah i Jesu a tel zawh lohna uh maw, Lai Siangtho thu hi lo. Amau a puapa ngeina khat uh, deih khat nei e, ut khat nei e, tua amau ut dan tawh, amau deih dan tawh Topa Jesu a kituah loh teh sang zo kilkel lo dek suai uh ai ve. Nang le kei zong ngaihsun aw maw. Hiah i lesson sinna in bel maw, a Pharisee-te tangthu gen nuam hi peuhmah lo in ah, nang le kei a dinga lesson ong hilh hi ci-in na na laksak in la maw. Sabbath ni-in a khut uh tawh buhvui zutna, khut siangtho lo tawh an nekna cih khawng thupi sak in ah, Pasian nasepna a zuih dingin haksa sak mahmah uh hi ci ai ve. Pharisee-te in maw, mite zuih dinga Gentile-te sukha lo ding, kinawhkha lo ding, amaute tawh an ne khawm lo ding, biakna haksa sak mahmah in ah zuih ding haksa sakin ngeina tampite le a kilamdanna tampite bawl uh hi. Tua manin amau ngeinate hangin amaute in mittaw lam kihilh bang lel uh hi. Mate lian 23, neu 16 ah, tuate in amaute a dingin vantung kumpi gam lut nang khak hi ci ngiat ai ve. In hih takah a mawkmawk hi loin, a ngeina uh a cih pen a ut dan uh ci-in la in la maw. A ut dan khat, a up dan khat, Pasian deih dan tawh a kituak khol lo. Nang le kei bangin gentehna, Sabbath ni hoih taka tan ding pen, Sabbath ni i hih nop khat om kawm, puan sawp nuam kawm, Walmart pai nuam kawm, ahih kei leh committee khawng tu, bang hiam khat meeting khawng nei, Sabbath ni sun kikhawmin, ciah ciang a sun hun sung i hih nop khat hi. Lauhuai mahmah maw. I Buangmualte ka khua, Mualkawi a ka ten lai un, ka khuavengte uh Buangmualte cite pen RC te hi in ah, amau i kikhop khit ciang sa hawl ni ci lel uh ahi ve. Cih dan, Sabbath ni khawng Pasian a pen ngeina dan a hi in, a ut dan a, i ut dan a i hih nopte maw, Topa tawh kituak lo thei. Tua mana, hih mun takah Sabbath ni amau ut dan a hih uh ahih manin mittaw lam kihilh bang lel uh hi. Tukal sung i sin ding pen Sunday ni a, Sunday ni le Monday ni pen ngeina tawh buaina hi deuh in ah, Tuesday le Wednesday pen ngeina le Gentile te tawh kisai maw. Tate Thursday ni pen ngeina tawh silngo ci-in, Pharisee te silngo maw. Tua hin tuate en to le hang maw. In Sunday ni a pai leng ngeina tawh buaina, Pasian thukhamte tanga guanna ci-in, Pasian thukham a om gige pen a tuate tanga thupi a sak zaw khat uh om ahi ve. Lai Siangtho kam nga en ni aw. Amaute kiangah tanglai ngeina uh zui-in na zuih nadingun Pasian thute na nawl khin uh a, tua bang na hih uh ciangin hi na kisa mahmah uh hi. Mate a lian 7 a neu 9 ah gen ahi ve. Na na en un la. Bang hang hiam cih leh, hih lai-ah bang, siampite in biakbuk siangtho munah siampi na a sep ma-un amau mahmah tui tawh kisiansuah ding Pasian in thu pia hi. Paikhiatna a lian 30 a neu 17 pan 21 ah na en leu cin maw. In tanglai-a ngeina khat om ahi ve. Biakbuk a lut ding uh teh siampite in khut sil lo a lut vetvet lo uh ahi ve. Biakbuk a Atonement Day ciang khawng amau hoih taka kipum sil masa cihte, tuate pen biakpiakna ngeina hi. Tuate tu dong zat sawm uh in. Tua banah tuate i le Topa Jesu hong piakte a sandan uh kibangsak het lo, sangsiam lo uh in, a khengval a hanciamna hangin Judah mite in a ngeina hoih lote pelh nadingin hih thukhamte mi tungah pia uh hi. In biakbuk sungah a lut ma uh a khutsil hamtang ding cih pen thukham. Tua khit teh laitheite le Pharisee-te dotna pen Jesu in thukhamte thusim lo ahihna lak dingin ngimna nei uh hi ci ahi ve. Tua banga dotna a dot uh cianga Jesu in thukham thusim kei ei ci nuam a a pang uh ahi ve. Ahi hang Marku a lian 7 a neu 5 ah, ahi zongin hih dotna in amau le awksak hi. Bang ci awk uh a, en ni aw. Bang ci awk uh hiam cih leh, Jesu in thukhamte zahtak hi. Mate lian 5 sungah hoih taka gen maw. Amaute in palsatin amaute ngeina tawh a tang guang uh hi. Pasian thukham a om pen lakhia in amau ut khat guang hi. Hih lai-ah a sanin na en a cin Korban, Korban cih khat na gen in, tua Korban a khiatna pen Pasian kipia khin hi cihna hi ve. Hiah a siat dan maw, Korban amau bang kam hiam thei khangin a hang, a khiatna pen Pasian kipia khin hi. Mite kiangah thu hilhin, a tate kiangah thu hilhin, siampite, laitheite in ah, tulai pau in ci leng a siate in a tate kiangah hilhin, i maw, Korban na cih nak leh, nu le pate piak kul lo hi. No, ko kiangah hong pia peuh le cin maw. A siampite, laitheite in ko kiangah hong pia le cin, Korban ci peuh le cin, nu le pate kiangah piak kul lo hi ci-a hilh uh ahi ve. Hin hih takah a ban na en lai le cin, hihte hilh dan pen bang tawh kibang hiam cih leh, a nuai-ah en o maw. Gentehna in mi khat in korban ci peuh leh nu le pa tungah bangmah bawl nawn kul lo bangin phamawh nawn lo ci-in thu um mite panta uh hi. Hiah mah 9 lian 7 neu 9 pan 13 a a genna ah milim biate tawh kibang linlian hi. Gentehna in Kawlgam bangah bang phungzite in bang hilh hiam cih leh, hiah a lauhuai mahmah maw? Na phawk ngei hiam? Hih lai-ah siampite in korban a hilh uh pen phungzite in ah mipi kiangah phungzite khat i sukkhak leh mi nih i nu le i pa i sukkhak tawh kikim hi, ci uh ahi ve. Hih pen lamdang ka sak leh na na ngaihsun leucin, na dong leucin zong man ding ahi ve. Buddha upna ah phungzipa pen a sukhate pen maw, nu le pa a sukhate tawh kikim hi. Phungzipa pen nu le pa tawh kikim hi. Nu le pa khat pen i lawmte nih tawh kikim hi, ci ahi ve. A hilhna uh maw? A thu ah a hoih mahmah ding tawh kibang. Ahi hang a taktaka tua in mi that ngamsak ahi ve. Hong koici pai hiam na en lecin, a thu ah phungzipa zahtak mahmah ding Pasian dan ah amau a ci phaya na ci ci le, phungzipa pen i sukkhak leh nu le pa sukha tawh kibang hi. In nu le pate khat peuhpeuh, nu maw pa maw i sukkhak leh i lawmte nih tawh kibang hi. Cia cianga i lawmte khat i sukkhak hang na lo ahi ve. I nu i pa sukkhak het lo ding hi. Ahi hang i nu i pa sukkhak hang phungzipa sukha lo ding cia. Tua banga a ciala a koih uh ciang, mi mawkmawk khat pen i heh le zong i khutkhial hang phamawh lo hong suah uh in, tua mana milim biate kithahna khawng, gamtat sia khawng baihlam sa mahmah uh ahi ve. A taktaka tua pen ahi lo ahi ve. Phungzipa le hiah mi gina lo pen a kibang ahi ve. Lai Siangtho hilhna ah nu le pa, nu le nu, i nu khat ahi zongin, i pa khat ahi zongin, tua le a vekpi a phungzipa ahi zongin, i nu i pa ahi zongin, i lawmte a neu pen ahi zongin, a vekpi a a kikim ahi ve. Lai Siangtho hilhna ah. Tua mana hih takah korban a cih cianga, korban a cih ciang nu le pa tungah bangmah bawl nawn ta kei leng zong, hih korban ci dingin siampite tungah a peuh le hang, i sum teng a peuh le hang, nu le pa kisai nawn lo hi, ci-a letsong pia ding ahih leh zong, korban ci dingin i nu i pa pia lo dingin ah siampite pia zaw ding a ci uh ahi ve. Amau ading a ngaihsun a, na nu na pa na it loh hang poi lo, ko nong it ding, na nu le na pa na piak loh, na vak loh hang poi lo, ko nong vak ding, korban ci le lo, tua hileh nu le pa tungah bangmah bawl kul lo hi, cih a hilh uh ahi ve. A lauhuai mahmah hih kammal maw? Lai Siangtho ah, Marku a lian 7 a neu 9 te ah na sim lecin, Marku a lian 7 a neu 9 i na zong sin aw le, i sim pak deh. Amaute kiangah, tanglai ngeina na zuih theih nadingun Pasian thupiak na nawlkhin uh a, tua banga na hih uh ciangin hi na ka sa mahmah uh hi. Mosi in na nu le na pa zahtak in ci-a, a nu ahi a, a pa ahi zongin a samsia mi in thahna thuak ta hen ci-in note thu hong pia hi. A neu 13 dong sim ni aw. Ahi hangin note in mi khat in nu le pa kiangah na ngai o maw? Hih Korban a cih dawi biate i thuhilhna ahi ve. A nu le pa kiangah kei tung pana na ngah ding khempeuh Korban hi ta hi, ci peuh lecin bangmah a piak kul nawn kei hi na ci uh hi, na mahmah ahi ve. Korban a khiatna in Pasian kipia khin hi cihna hi. Tua bang thu tawh a nu le a pa adingin tua pa in bangmah sep kul nawn lo hi na ci uh hi. Note in na kihilh sawnsawn uh tanglai ngeina zui-in Pasian thu kimanna, thukhamte, Pasian thu pen kimanna nei lo na suaksak uh a, tua bang dan ngeina tampi na nei uh hi. Zumhuai mahmah ahi ve. Dahhuai mahmah ahi ve. Lauhuai mahmah hi ei. Tua manin hih Sunday ni-a sungah Korban a cihte, Pharisee-te, siampite kiang bek a pia dingin nu le pa kiangah kul lo. Nu le pa a tuam a khen in siampite thupi zaw, milim bia dawi biate thuhilhna ahi ve. A bulah dawimangpa Lucifer, Satan hilhna hi aw. A banah en ni aw. Hih tekah kamsangno lai-a khat sim ni, thupi sa ka hih manin. Thuman le thukhial kidona lianpi pen tu-in a tawp nading hi ta, ci ahi ve. Hih tekah preparation for what lies ahead a cih laibu sungah December kha 12 ni-a maw, a kipat cilna le a hong piankhiatna a hang pen maw, bang hang ci ei? Pasian thukham hang hi. Hun nunung ciangin zong hih buainate ei lakah hong tung ding a, Lai Siangtho hong hilh biakna le pupa deihdan mihingte hoihsak thu nih hong luangkhia ta ding ahi maw, ci ahi ve. Nang le kei a dingin maw, i theih mahmah hoih maw? Tua mana hun nununga a buai nading pen maw, a kipat cilna pen hih buainate bang hang ci ei? Thukham hang. Koi-ah? Vantungah. Kua? Lucifer in. Lucifer in vantunga thukham a deih loh man, Pasian thukham a deih loh mana thupiang hi a, tu dong kizom a, Lucifer in Pharisee-te le laitheite khut zatin nei-in pawlpi a toksia hi ahi ve. Tua pen ei lakah hong lut ta hi, ni nunungah hong lut ta in tua pen i kidop mahmah ding hi cih maw. Tua khit teh Monday ni-ah en le hang, bangin ninsak a, bangin ninsak lo hiam cih en ni maw. Na sim o. A pualam panin mite sungah sungtomin mi a ninsak bangmah om lo, nekna dawnna in bangmah ninsak lo ahi aw. Mangbuh nekna khut tawh nuainate in mawhna hi lo. Ahi zongin mite sung pana a pusuakkhiate in mi ninsak hi. Mi kosiatna, mi hazatna, mawhbawlna, mi gensiatnate in mawhna hi zaw hi. Mi khat in a puan kawma sa siangtho pua in ah, hih lai-ah mah Haggai sungah na en lecin, in an khat peuhpeuh sukha leh a siangtho suak ding hiam? In Haggai in ah a siangtho kei ding hi. Ahi hangin misilawngte a nin suak ding hiam, ci ahi ve. Hih a Pharisee-te ngeina zong Leviticus a lian 11 ah a genna, sa siang le sa siang lo a genna ahi ve. In tuate khempeuh a siangtho lo ante ahi hi. A gen an tua hi Leviticus sunga siang a cihte siangin, siang lo a cihte siang lo hi napi in, ahi zongin hih lai munah a buaina uh maw, sa nekna hang hi loin a gilkial ahih manin lo lai-a a po mangbuh vuite zutna hanga thupiang hi a, tua Leviticus 11 a tawh bangmah a kisai lo. A mawhsakna uh in a an nek uh siang maw siang lo hi lo zaw in a khut uh sil phot lo ahih man hi. Bang khatpeuh nek ma-in khut sil phot ding, tua loin siang lo a ci uh ahih man ahi ve. Tua ciangah hiah en lecin Jesu gennop thu in khut sil lo a an nekna in bangmah sia kei a ci ahi ve. Gil sungah lutin kithakhia kik hi. Ahi hangin a pusuaknate in mite siasak zaw hi ci-in Jesu in a hilh hi. Hih lai-ah a genna ah a sunga tumsuk khempeuh in kuamah siasak lo hi. Ahi hangin lungsim sung pana pusuaknate in mite siasak bek hi. Gentehna in, kitotna, kiselna, Mate, Marku a lian 7 a neu 20 pan 23 dong sim sin aw le, en ni aw. Mate, Marku a lian 7 a neu 20 pan 23. Ya, hong sim ning ei. 20 pan. Amah in mihing sung pana pusuakte in tua mi a ninsak hi. Bang hang hiam na cih leh, a sung lama a om mite in lungsim panin ngaihsutna hoih lo, angkawmna, numei pasal mawhna, mithahna, guktakna, duhhopna, gitlohna, khemna, numei pasal paktatna, etsatna, kosiatna, kiphatsakna, haitatnate hong pusuak hi. Hih a hoih lo thute khempeuh sunglam panin hong pusuak in mi a ninsak hi. Kitel maw? A taktak a maw? Topa Jesu a mawhmat uh hang Pharisee-te in ahi lo pi-a a mawhmat uh ahi ve. In Topa Jesu in nekna dawnna bangmah buai lo a cih ciang, a siang lo zong poi lo a ci hi lo hi aw. Leviticus 11 ah a siang a siang lo a gensa hi lele, tuate koih inla, na nek theih dingte na nek suk pen poi lo. Sabbath ni-a khut na gilkial a mangmuh na nuai poi lo. An na nek poi lo. A poi pen dena i simte maw? Angkawmna, gitlohna, mi gensiatna, kosiatna, hazatna, lungsim hoih lo, gamtat hoih lo khempeuh sia zaw. Tua manin hih takah Topa Jesu in bang gen nuam a, nang le kei a dingin bang hong hilh nuam a, et ding maw? Ngeina le Gentile-te ah paisin ni maw? In, a tote sangin thupi zaw uinote hih tawh kisai zong limtakin gen ni aw. Dena ka gen laitakte un kei bang, bangci dia, ka gen nop om in, ka thukim lian loh zong om in, hih ui cih tawh kisai a lesson atpa atna hoihtakin kikum sin ni aw. Ahi zongin hi mah hi. Topa aw, hih lai-ah sabuai nuai-a uite in naupangte khamval teng ngahbuang hi lo hiam a ci hi. Marka lian 7 a neu 28 ah, a nuai-ah, ngeina bang hi leh maw, Jews mi khat in Gentile-te, ahih kei leh gamdang mi dawi biate lawng kha lo ding, a inn a lut ding, ahih kei leh an ne khawm lo ding cihna hi. Hih Greek numei tawh kizopna ah Jesu in tua ngeina a thukimpih tawh kibang hi cih ciang khawl ni in kikum ni aw. Hih lai-ah Greek numei ahi ve. Amah pen, hih Greek numeinu pen Decapolis te, Sidon le Tyre pana hong pai cianga Decapolis te hi in, Sidon le Tyre pen tai 20 kigamla in Mediterranean tuipi gei-a seaport ahi ve, khuapi hoih mahmah maw. Tuate Greek te khuapite ahi ve, Christian om lo, Judah mi om lo, bang hang Jesu pai a, tua zong maw. In Tyre panin Galilee, Galilee tui bang ko va pai maw, panang la kana ka tapapa Singbawi tawh Galilee tui khawngah tembaw tawh, gunkuang tawh tuang hi ung. Tyre le Galilee tuipi pen tai 50 gamla in, tua Tyre pana hong paina uh ah, Decapoli hong tun uh cianga, Galilee kim hong tun uh cianga, hia Greek nu maw, Samari zong ci in, thu um lo nu in a tanu damsak dinga Jesu kiang hong pai ahi ve. Tua tawh kisai a Jesu in dawng lo ci aw, dawng lo in a za lo kinei awng aw, a tomnate, tate lai nek ding la, uite piak ding kilawm kei ci. A numei in bang ci, he, himah Topa, a hiang maw, tate in sabuai tungah an nek pen a nuai-ah a nengkiate uite ne kha hi ve aw a cih cianga, aw, na upna lian e, na upna bangin dam hen ci aina a tangthu a maw, na ngai aw. Hih takah i lesson ah a genna na ngai lecin, hiah hih Greek numei tawh kizopna ah Jesu in ngeina a thukimpih tawh kibang hi. Nang pen dawi biate na hih manin na tanu hong damsak zo lo ding hing, Jews te bek damsak ding hing, hih a cih tawh kibang ahi ve. Hih pulakna ah Jews te in Pasian tate hi-in dawi biate in uite ahih kei leh inn a kikhawi uite hi. Bang hang hi ding hiam? Ui thu gen ni. Hih lai-ah dena, hiah Greek numeinu, Samari numeinu ui ci ahi ve. Hih mun takah bel a i lesson in a gen nen kei in Desire of Ages ah maw, kamsangnu in a genna ah Topa Jesu in ui a cih hang, aman ui a a mu hi lo. A kima a om nungzuite, Judahte i khempeuh in tua nu pen ui dana mu ahih man hi, ci ahi ve. Bang hanga ui dana Judahte in Greek-te, Gentile-te bang hanga ui dana mu uh ahi? Bang hang hiam cih leh amau ui i nuntak dan, ui i characteristic pen ut peuhpeuh ne, nekmawh nei lo, tan nei lo, a siang, a siang lo om lo. Tua pen Samari-te nuntak dan, Greek-te nuntak dan, Lawkite nuntak dan, milim biate nuntak dan ahi ve. Thu um lo mite nuntak dan ahi ve. Tu nangawnin, nang nangawn tu laitakin Nengmawh nei lo, a siang a siang lo om lo, tan cih bang om lo. Na duh leh tam nek, na duh kei tawm nek na hih leh Topa in ui hong ci ding hi aw. Tua mana Leviticus 11 a a gen teng khempeuh a siang lo a cihte siang lo, siang a cihte siang na cih kei leh mihing hi loin ui hi ding hi teh aw. Hih lai-ah i lesson sia atpa in ah innkhawi ui, gamlak ui khawng ci-in, tua zong ken, hi kenteh zong ci ngam keng, tua sang kamsangnu i gen a maw, aman ui a mu hi lo. A nungzuite khempeuh in, Judah mi khempeuh in tua Samari numei pen, Samari minamte, Gentile-te pen ui a ci uh ahi ve. A siang a siang lo om lo. Leviticus 11 a kisai lo. Gul, tham, tang, tengkol, aisa, kaikuang a duh banga ne. Nang zong kaikuang khawng, aisa khawng na nek le maw, tengkol khawng na nek le maw, ui hong ci ding hi aw Topa in. Thupi mahmah hi aw. In mihing pen ui banga a mu hang. Ngaihsun aw, ui banga mu in, tate nek ding la, uite piak ding kilawm kei ci-in a numeinu in upna nei bilbel in, himah e Topa, tate nek zong, a nengkai zong uiten ne kha lai e a cih teh, tua nu in thupha ngah a ngah lo, ngah mate, ngah mate, he. A tanu dam hi ven maw, na upna lian e dam hi ci. Kilamdanna nei na, tua a cih teh a ngen lo Judah mi, Israel mi a ngen lo nupite sang hampha zaw maw? Johan a lian 10 ah Topa Jesu kammal khat na zan a. Hei, Judah mite kiangah a gen in, khatvei lai-in kamsang Elijah a nuntak lai-in maw, Judah gamah meigong tampi tak a om hangin, tuate lakah Elijah pai lo hi aw. Sidon khua Zarephath a meigongnu kiang bekah Elijah hawh thu na thei na uh a, ci ahi ve. Tua ciang Elisha hun ciangin zong maw, ngaihsun aw, Judah gamah phakna na vei tampi mi a om hangin, khat bekin damna ngah lopi, Syria mi Naaman khat bekin damna ngah hi lo mah, ci ahi ve. Hih lai-ah bang gen nuam hi na ci a, a taktak a, i maw, ken no i Israel mi, Judah mi na muh dan un ken mu loin, hia i Zarephath a meigongnu le Syria mi Naaman te na muh dan uh a ken mu lo. Thupha ngah zo hi ei. A um khempeuh Pasian tapa hi ei, a ci ahi ve. A um khempeuh, Pasian a um khempeuh Pasian ta hi ei. Israel mite pen Pasian ta hi deuh lo hi ei, a ci ahi ve. A khiatna maw? Hih lai-ah tate nek ding la, uite piak ding kilawm kei ci napi in, tua pen a kimate i muhna tawh a pau hi in, himah uite in zong ne kha a cih ciangin, na upna lian hi ci-in damna pia, kilamdang lo. Tua laitakin hia lai-ah Israel a kici gamah a tanu a dam lo tampi tak om in, Jesu a thei kha lo tampi tak om in lele. Thupi maw? Thupi mahmah hi ve. Tua manin hih takah Topa Jesu in ui a cih mi khentuam khat bek nei lo. Tangtawng pan, leitung piantung pan kipan khat vei bek guptuam paihtuam nei lo. Muhdah tuam, et theih tuam nei lo. It tuam ngaih tuam nei lo. Amah a um khempeuh a tapa, a tanu, Johan in zong bang ci a le, Sadukete le Farisete kituiphum ding hong pai ciang, hei no mualtan suante aw, hong tung ding hehpihna pan na suahtak nadingun kua in thu hong hilh zenzen ahi a? Abraham ka pa uh ci ken aw. Abraham suan hi lo na hi uh aw. Ahi hang maw, hih suangte zong Pasian in Abraham suan suaksak thei hi ci ahi na. Liklek na ngaihsun aw. Tua hun laitakin Judah mite in amau Pasian tapate hi ung ei, Pasian tanute hi ung ei, ci uh ahi ve. A cihna uh bang hang, Dan Zila a lian 9 sunga na mi nang le na mite a dingin nipi kal 70 kiciamteh ding hi a cih sung ahih man a, Judah mite a dinga kiciamteh hun bei nai lo ahih man a, tua kammal a kizang bek hi-in, cikmah hunin, cikmah sanin, Pasian in guptuam paihtuam nei lo, ittuam ngaihtuam nei lo, amah a um khempeuh a ta hi-in, amah a um khempeuh a tute hi-in, a minam hi-in, Topa Jesu leitungah hong vak lai-in ah, amah a nungzuite tawh khawl a a om laitakin mi khat in, "Hei, hei, hei, na nu le na sanggamte nang hong zong ei," ci ahi ve. Topa Jesu in, "Ah, hi mawkmawk, koi a ka sanggamte, ka nute koi om ahi uh? Khawl dih uh, na guah na khawl pak uh guai, ka nu le ka sanggamte va hopih phot ning maw," a cina. Ci lo. Bang cia, a kim a pamate kawkin, "He, tua na sanggamte hong zong," a cipa kiangah, "He, ka nu le ka sanggamte kuate hia?" ci phot in, "En o, ka pa thu a um khempeuh, hiah no teng lakah ka pa sawl bang a gamta, ka pa a um khempeuh ka u, ka nau, ka nu, ka pa hi," ci hi aw. Jesu in guptuam paihtuam nei ngei lo, hun khen zong nei ngei kei. Judah mite hun ding a cih sung nangawnin Gentile-te, Greek-te, mi tampi takin damna ngah. Judah mite i ngah khak loh thupha tampi ngah. Naaman in Judah, Israel mite tampi tak ngah khak loh phaknatna damna ngah. Zarephath a meigongnu in Elijah hun laitakin i Judah gam, Israel gama meigong tampite ngah khak loh gilkialna pan i vakna ngah maw? A um mite in a tawntungin maw, Pasian tanu tapa hi zaw hi aw. Tua manin hih i lesson tungtawnin ui tate nek ding la, uite piak ding kilawm kei cih tawh kisai-in maw, telkhial het kei aw. Hoih taka deih mahmah kai ve. In hih takah, bang hang hiam, numei in Jesu kammal man kikin a upna tawh amaute lencipin Jesu tunga thumna ah zawhna ngah hiau hi. In uite nek le tate nek kibang lian hia, a lim ah en le cin maw, a lim masa pen ah maw. Tate nek zong sabuai tungah ne lelin uite in sabuai nuai-ah ne hi-in an mah ne uh hi ei. Tuate a kikala a lai ena sim ni aw. Numeinu in dawi bia minamte hi a, ui mah banga a tuah peuh ne-in a siang le a siang lo khen lote ahih manin ui tawh na genteh hi. Kitel maw? Tuate hia a lim a nuai-ah uite in tate kibang hi. Uite in tate tawh kibang hi. Numeinu in minam tawh bangmah khen loin Jesu in honpa hi. A na khempeuh thei, hih thei ahih manin hong damsak thei ding hi ci um hi. Desire of Ages laimai 401 a gen ve. Tua manin hih lai-ah numeinu hun, ui le numeinu tungtangah na tel dipdep dingin um ing. Tua ciang i lesson a banah pai le hang maw. Khuazak bilte hih pen tunia kei gen pen hi inah, hih takah a limin hong lak leng, Zidon le Thai pen tai 20 kigamla in, Thai le Galilee Decapolis pen tai 50 kigamla hi ve. Khe tawh pai hi aw, Topa Jesu in hih takah Marku a lian 7 a neu 23 le 4 ah, vantung lam en to a khuisa in, kihong in a cihnopna in Ephphatha a ci hi. Jesu in Thai panin Galilee gamah pel ding ngimna tawh lam a pelh hi. Tua bangin a nungzuite tawh a hun zang hi. Decapoli khua a tun ciangin maw, dam nading a lunggulh mi khat in hong kipaipih hi. Amah nawl koihin a dam nadingin lamtuam khat zang hi ci Topa Jesu in maw, bangci tuam koih lakhia, Marku a lian 7 neu 32 pan 34 ah in, ama sepna tungtawnin Jesu in hih mipa damsak theih ahihna a upna pulaksak hi. In hih pa in um maw, um lo cih tel nuam ahih manin Jesu in thu dong a, a upna pulaksak hi. A thu up, a thupiang a muh ciangin mi tampite in Jesu lamdang sa uh hi. Ahi zongin Jesu in kihong in a cih ciangin bang hangin khuisa hiam? Hih lai-ah en ni aw. Kikum phot ni, tua ciangin ngaihsun un la. Hih lai-ah amah tuipi gei hi in ah, Thai pen a leilu lamah, tuate Sidon in tuipi gei a teng uh hi in, tai 20 kigamla, Jesu in a khe a lam pai, tai 20 pai ci uh maw. Thai panin Galilee tuipi tua panang le ka tapa Singbawi te ka paina uh pen tai 50 hi ve. Khe tawh pai hi uh aw, mawtaw om lo, sakol om lo, sik sakol om lo. In khe tawh pai hi in, tua lai-ah ahihna uh ah, Topa Jesu in a kiangah a kipuak pen Decapoli a tun uh ciangin mi cina khat hong kipuak ahi ve. Nambat khat, a bil ngong khua za lo. Nambat nih, pau thei lo. Tua tegel hong kipuak ciangin Topa Jesu in damsak sawm e. Damsak sawm in a bil a, a khut tegel khum in, tua ciangin a lei lawng in cil phih in, tuate vantung lam en to in khuisa ci. Bang a deihna a, hih takah a khuisatna pen maw, kamsang nuai a genna en leng maw, ka lungsim hong sukha mahmah hi. Hih lai-ah bang hanga khuisa hiam? Bengngong mipa in teltakin khua za thei a, a zak masak pen in Jesu kammal hi pah lian hi. Nang le kei zong i zak masak pen Jesu kammal ahi dia. Ahi zongin Jesu in a kammal a za nuam lote, a thupuak a ngai nuam lote, mite thu ngaihsun kha hi. Jesu ama thupuakte ngai dingin i bilte a baihsa in i koih ding deih a, Eite kiang panin a hun zui-in a za nuam mite kikona aw tawh i zaksak ding deih hi aw. Hih takah, ina lesson hun a ka gen bangah Topa Jesu a huisat pen damsak ding hi ta in, a bil damsak ding, khuaza dingin a kampau pausak ding hi ta in, bang hanga cia huisa a hang maw? Amah damsak pa hi in, tua damsak ding hi in, ama bawlsa a dam a kima tampi takte, khuaza tampi takte in ama thu um lo, za nuam lo. Aman a kampau dinga a bawl kampau thei tampi in gensiatna beka zangin Pasian hong itna gen nuam khat zong om lo ahih manin nasa huisa hi, ci zen ahi ve. Topa Jesu khatvei lai-a Johan, Lazarus luang tungtang ah zong tua bangmah. Lazarus a thosak dinga pai-in mihonpi in zui-in kap ahi ve. Jesu a kap hi. Tua lai-ah Jesu a nuihna sang a kahna khawng Lai Siangtho ah kiciamteh ahi ve. A hang tua takah mi tampi takte in a Lazarus nak it ei mataw ci. A Lazarus a nak it hi ding hileh a phong ding ta zukin bang dia kah kul ding ahi ding. A taktak a maw, a kahna maw, a kim a pamate in Jesu um lo. Hong piangsak pa hi ci um lo e mana. A kim a pama mihonte a dinga a kap ahi ve. Tun zong hih lai-ah a kim a pama a pau thei, a bil in khua a za mite a dinga a huisa ahi ve. A banah silngo en sin ni maw? Pharisee-te silngo cih tawh kisai-in en sin ni. Jesu in Pharisee-te silngo le Herod pawlte silngo na kidawm un ci-in a hilhkhia hi. Hih Pharisee-te silngo le Herod silngo en suk zahzah ni maw? Dalmanutha a kici mun khua hong tun ciangin Jesu a nial dingin Pharisee-te hong pai-in lim le na lamdang a bawl dingin ngen uh hi, ci ahi ve. A mu nuam kei zong a ci kei mawk a, a ze dinga hong pai uh a ci ta lawmlawm. A lungsim sungah Topa Jesu huisa leuleu hi ei. A lungsim sungah tua pen huisa in amaute nusia-in a nungzuite tawh gunkuang tungah tuangin a galkha lamah paisan dildel uh hi. Bang hangin taisan hi dingin na um hiam? Khat maw? Tua ciang Pharisee-te silngo le Herod silngote na tang un ci mawk, bang hangin Jesu in tua silngote na tang un ci-in vaikhak hi ding hiam? En lecin, hih lai-ah a nungzuite kiangah, no zong tel lo maw, na lungsim uh khauh lailai maw, bang dia tu dong tel lo? I mit nei napi-a bang hang mu lo, bil nei napi-a bang hang za lo? En o, 50,000 ka vak lai na thei uh hia? Seng bangzah khawm, seng 10, seng 2. 4,000 ka vak khit-e mi seng bangzah khawm, seng 7. Jesu in eite a ding ciangtan nei loin hong sepsak thei ahih lam mangngilh uh hi. Pharisee-te silngo, Herod silngo a cihte, amau an nek tui dawn bek dinga na ngaihsun. a taktak a Farisee-te lungsim hoih lohna dan, Herod le a pawlte lungsim siat dan, Johan a ngawngtan dan, mi a thah dan, thu um mi tampi takin mi hong that ding uh hi ci ahi ve. Tun sawt het lo a leitung bei kuan ciang zong maw, i Sunday a tang nuam lo teng pen, Sunday a puah nuam lo teng in hong that ding ahi ve. Mi pawlkhat in Pasian a up luat mana mi that ngam Pasian a nei om hi e. Ahi hangin ei Pasian pen i sih donga thuak tentan ding Pasian khat en nei i ve. Ahi hanga Pasian khat pen amau cih banga Pasian a biak kei leh a that lian ding Pasian a bia mi pawlkhat om ahi ve. Tua manin hih takah maw, i theih dingah Farisee-te silngo tua ahi ve. Herod silngo, Johan ngawngtanna silngo ahi ve. Thuman zuite, thuman zui-a kinei-in amau cih bang a zuihpih kei leh that. Tua bang a that ngam Pasian a nei om hi aw. Khat sim lai ni maw. Hih takah kamsangnu lai-at ngeinate le a dik lo kimuan luatna tawh limlahnate lakah eite hel kihelin i zui kei ding hi. A taktaka hih Topa in a gen i lesson-te hangin maw, Topa Jesu in bang hong hilh nuam hi na ci a, bang hong hilh nuam hi na ci hiam? En le hang i hun in bei ta ahih manin, Pasian in hong huh hen la, na na hawmkhiatsak aw huai, na na thehthangsak un la, Pasian nasepna in na ciamteh un la, mai Sabbath ciang kimu kik ni maw. Topa in thupha hong pia hen.